Oke cuy, dia lagi ngegodain cuy. Ini Jangku Proy. Tuh lihat cuy. Ini Abu MP cuy. Dia ada teteh-teteh jadinya cuy. Kita di sini aja ya. Ya, kita di sini aja. Lihat guys, lihat guys. Salaman guys. Dia ngegoda. Oke cuy, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Putra guys. Oke, di video kali ini kita mau ini cuy, mau main ke Puncak cuy, main lagi cuy. Waktu itu gua nge-vlog tapi gak ke video anjing, gak tahu memorinya penuh sih. Oke, sekarang kita mau nyamper dulu ke Abu MP. Abu MP ada di rumahnya cuy. Gimana kabar kalian? Semoga sehat selalu cuy, diberikan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan umurnya. Amin ya rabbal alamin. Jaga kesehatan selalu cuy, jaga kesehatan selalu cuy buat kalian. Aduh, ini sore hari yang sangat enak kan anjay. Oke cuy, kita nanti belok ke kanan sih, nyamper Abu MP. Ini ada kayak Pak. Woi. Tarikannya mantap. Oke, ini jadi gua pakai ini cuy. Dapat Pro Leader. Gua belum ini nge-review cuy. Belum cek tuh. Nanti bakalan ada videonya cuy. Oke cuy, kita Abu MP. Gua pakai sendal, sepatu gua ada di tas tuh, di tas, di ini jok. Abuy, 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 Amang, Ciawi, iya. Be. Abuy. Ujang deh, Ujang ke lain. Lain. Putra. Oh, Putra. Ujang mah nu biru motorna. Oh, makanya. Coba aidan nih. Roma biru hidung. Om Putra. Punten, assalamualaikum. Be. Abi. Anjay. Minum maksimal senggol dong, boboh. Kemana? Hah? Si Ujang kemarin sini lah. Ujang lagi beli endog cuy. Sama mamanya cuy. Anjir. Wah seksi anjir. Seksi cuy. Oke cuy, nanti kita lanjut lagi kalau mau ke Ciawi cuy. Iya, enggak sih. Oke cuy, kita lanjut cuy. Oke, jadi di depan gua ada Jangku Proy dan di belakang gua ada dari ini. Oh, Jangku Proy. Mantap kali anjay. Jangku Proy. Ketukar model padahal apa ya, nggak komplit gitu cuy, bukan komplit anjay. Tapi ya gimana ya, ini gua punya kata-kata cuy. Motor gua emang fit, tapi bocil manasnya kalau nggak ketemu gua misal di Gobel anjay. Waduh. Jadi kita nanti bensin dulu. Oke cuy, kita nunggu Jangku Proy dulu cuy, lama banget nih. Ini ada bocil. Hah?
Apa apa? Ayo sana. Ambilnya. Ambil mana? Apa? Mak. Tarekan. Putra. Ilikan na YouTube. Oh. Ngomong, "Ma, asup YouTube" gitu. Tarekan, aya polisi diharap. Hah? Aya polisi diharap, tarekan. Tuh babaturan urang tuh, ditarukang tuh babaturan urang. Tuh, ditukang tuh. Tayangan AA Putra. Nah, YouTube-nya tayangannya. Habis. AA Putra. Stiker ayat ah. Kuper. Tuh ya kuper anjing. Oi, kalaunan. Kalaunan, awas mobil. Jalan. Anjay, mau jadi kematian. Gue jadi awi bagi stiker sih. Woi. Del. Subrek. Putra. Yo, turun. Dengar yang di. Oh, yo tersalah. Udah anjing tai banget. Dia turun. Anjay. Boga. Kumaha? Subrek kong keo. Na YouTube. Putra. Oh. Oke cuy, anjing banyak model kematian anjay. Rame kali cuy, gua ke sana. Oke, jadi kita mau ambil dulu ini cuy, apa baligo apa ini namanya buat ini cuy, dagang Papua. Oke cuy, jadi kita di sini cuy di warung tempat biasa cuy. Ini anjay, itu ada Jang Kuproy dan Om Ujang dan Abu MP cuy. Suka ditutupin itu mah ya Jang ya. Jang, gimana Jang, suka ditutupin Jang? Malah nongeng anjing di. Tadi dia mau ngedain cewek itu tapi ada cowoknya cuy. Dia takut dicotos. Oke, nanti kita keliling cuy di sana cuy. Cari detik gemes ya Jang ya. Ya Jang. Siap. Gas kan. Oke cuy, kita di sini cuy. Anjay, alun-alun cuy. Ya, Om Jang. Anjay. Ini dia mau ngodain cewek. Mana cewek mana? Oh, itu yang itu tuh yang berdua. Siap pokoknya cuy. Banyak bocil loh. Itu ada sepeda listrik cuy. Mantap sekali anjay. Ini BMP nih. Dah tempat ditutupan baik, eraun guys. Oke cuy, dia lagi ngegodain cuy. Ini Jang Kuproy. Tuh lihat cuy. Ini ABMP cuy.
Iya ada teteh jadinya Ci. Kita di sini aja ya. Ya, kita di sini aja. Kita tuh ini mah pelukan sama cewek di cewek CS guys. Itu lihat guys, salaman guys. Jangan goda. Ini guys, anjay. Udah pada lari ya? Lari. Dang. Apakah bisa terulang cerita serindu semua Dang. Dang. masih berharap banyak Jangan di fallback. Jangan di fallback. Kita gimana? Aduh ini pesan lama anjing. Pesan lila ya. Pantesan lamanya orang di warung duaan. Oh ternyata ngagoda awewe. Kau sebagai kau sayang, biar sayang bawa hati kembali pulang. Oke cuy, ini Abu MP tadi joget anjir. Tuh. Asik guys, aja. Apakah bisa terulang cerita? Nanti kita saksikan Abu MP joget cuy, nih lihat nih. Apa salah masih berharap Kamu juga. Ulang saya mencoba masih ingat saat Gimana boy? Gimana boy? Boy, gimana boy? Gimana boy? Boy. Gimana boy? Nangtung boy. Gimana boy? Aduh ini menikmati musik ya guys. Anjay.